Bog, ja sam teta Pričalica i danas ćemo čitati slikovnicu Kako Medo broji zvijezde. Kako Medo broji zvijezde. Ja se mraka baš ne bojim, vani sjedim, zvijezde brojim. I to radim posve sam, 10 ih pobrojit znam. Ako zvijezda s neba pada, brzo želju kažem tada. Malu macu sada želim, da se igram i veselim. Još ne mogu ja u krevet, brojim ovih zvijezda 9. Padalici zvijezdi velim, nov bicikl sada želim. Dok se ljuljam gore dolje, vidim zvijezde puno bolje, a i one znaju tko sam, sad ih gore ima 8. Moju želju nek zna svatko, jako želim nešto slatko. Ja kroz prozor zvijezde gledam, na nebu ih vidim 7, a ujutro poslije mraka želim da mi dođe baka. Čujte ovu lijepu vijest, na nebu je zvijezda 6. Sada želim bijelog snješka, što se svima sretno snješka. Sova kreće na svoj let, a ja brojim zvijezda 5. Usput molim zvijezdu neku, da dobijem malu seku. Zvijezde trepću s tamnog neba, 4 pobrojit treba, a želja je moja eto, da nam brzo stigne ljeto. Na nebu su zvijezde 3, pobrojit ih znaju svi. Želju moju smiju znati, pomagati želim tati. Pobrojiti teško nije, na nebu su zvijezde 2. Ispunit mi želju hoće, želim jesti slatko voće. Kad svi zaspu, sve se smiri, samo jedna zvijezda viri. Ispunjava svima želje, nosi radost i veselje. Laku noć, pričoljupci.